Fáilte ród chuig an bodcréile seo ar www.isféidirleat.ie. Sraith a hocht. Cluiche nua Ríomhaireachta. Jóid tún in ótaí a héin leis an bodcréile seo faoin nasc an tSraith Pictiúr 2012 ar an Sraith. Bhíodh an tSraith Pictiúr os de chóir fad is atá tú a géisteacht leis an bodcréile seo. Slide dó. Pictiúr a héin. Pádraig ina hí ag féachant ar an telefís a sé a clog. Slide 3. Obertí siimplí de Pictiúr a héin. Bhí dalta scoile dar ban an pádraig sa Pictiúr seo. Bhí sé ina hí sa chathaoir Uilinn ag féachant ar an telefís. Bhí sé a chlog sa tróna. Slide 4. Fórbord folklóra ar Pictiúr a héin. Tróna cédaoin a bhí ann. Bhí pádraig ag ligean a scíthe ar feadh cúpla nóiméad roimh thuas a chur lena obarála. Bhí sé a clog agus bhí sé ag breathnú ar an gcartún ab air leis. Bhí a bhád a scoile díreach an aice leis ar aitias go dtiocadh a bham ar ais in an istá. Slide 5. Pictiúr a dó. Cheol léim, cluiche nua ríomhre aige, ag iarraidh go dtiocadh pádraig chuig a hach. Slide 6. Obertí siimplí de Pictiúr a dó. Cheol léim teacht teachtarach chuig fón fáraig. Bhí cluiche nua Ríomhaireachta ag léim. Bhí sé ag iarraidh go dtiocadh pádraig chuig a hach chun é a imirt. Slide 7. Fórbord folklóra ar Pictiúr a dó. Go tobann. Bhuail a fón póca agus fuair sé teacht teachtarach ón a chara léim. Bhí cluiche nua Ríomhaireachta ag léim agus bhí sé ag iarraidh go dtiocadh pádraig chuig a hach leithreach chun é a imirt. Bhí ansim ag pádraig dul ann. Slide 8. Pictiúr a 3. Husig, níor husig. Man ag teacht a bhála. Ansimige. Slide 9. Obertí siimplí de Pictiúr a 3. Níor husig pádraig ob bhála. Bhí sé burtha faoin na bhean ag teacht a bhála go luath. Bhí ansimige dul chuig teacht léim chun an cluiche nua seo a imirt. Slide 10. Fórbord folklóra ar Pictiúr a 3. Hí pádraig síos go díomhaoin. Bhí sé idir gá chorle. Ní raibh sim de leidige tosú leis an jabhal obarála. Ach, dá dtiocadh a bham bhála agus é an asnamh, bheith rac ann. De réir chéile, bharrtaigh sé dul sa seans agus éalú go teacht léim ar feadh tamil bhig. Slide 11. Pictiúr a 4. Teacht léim. Ag imirt cluiche Ríomhaireachta. A hocht a chlog. Slide 12. Obertí siimplí do Pictiúr a 4. Chúi pádraig go fada le teacht léim. Bhí an bhirrtacú ag imirt an cluiche nua Ríomhaireachta a bhí ag léim. Bhí sé a hocht a chlog san ihe. Agus bhí siad ag baint an taitneamh as an glufa. Slide 13. Fórbord folklóra ar Pictiúr a 4. Chúi pádraig go teacht léim. Bíú go mór dó de lán, mar bhí an cluiche nua seo thar mulla berta ar fad. Thleannaigh an Tom Hart go tapaí. Bhí an bhirrtacú gafa leis an glufa nua iontach seo. Bhí léim ag iarraidh an lámh an uachtar arála ar fáraig an tam ar fad leis an glufa ach níor éirí leis. Slide 14. Pictiúr a 5. Tháinig sí bhála. Chuir sí gléifóin ar. Ní raibh pádraig ag déanamh ob bhála. Nervhís, agla. Slide 15. Obertí siimplí do Pictiúr a 5. Nuair a tháinig mam bhála,
Chonig si nach raibh páric ag déanamh ó Brabhála. Chuir si léamh fóin a rá nach raibh si sásta leis, agus go raibh siad i ceartaige teacht abhaile anois. Bhí agla agus nervís páric. Sláide 16. Fórbord folklór Pictiúr 5. Tháinig me mhála, agus bhí si dearg bhuile nuair a fuair si amach nach raibh páric sa teach ag déanamh ó Brabhála. Chuir si léamh fóin loithreach. Ba bheag nar hit páric I lige nuair a chonig sé a hifar. Dragar sé an fón. Fuair sé iad a béal ón bham, agus ní raibh an dar rogha aige ach imacht bhála loithreach. Sláide 17. Pictiúr 6. Tishmóirí páric ag déanamh ó Brabhála, Díomhán. Sláide 18. Abertí siimplí do Pictiúr 6. Bhí sé leathar tar éis a níos Pictiúr seo. Bhí tishmóirí páric ag fechantar agus é ag déanamh ó Brabhála. Bhí Díomhán an domhan ar na tishmóirí leis. Sláide 19. Fórbord folklór Pictiúr 6. Bhí Díomhán an domhan ar thismóirí Seán leis. Cheas siad an sin in aice leis, fada sa bhí sé ag déanamh ó Brabhála. Dólam sé ceacht luachfar an ihe sin. Seans go raibh an seanachú ní hagan cíl rihís ag dul trí intín na tishmóirí sa Pictiúr seo. Sláid 20. Ceistena. Sláid 21. Ceistena samplacha. Céir de bhí á dhéanamh ag páric sa chéad Pictiúr? Céir de bhí ag tastáil ó líon leis an téacht. Céir de bhí á dhéanamh ag páric agus ag líon I Pictiúr 4? Cad rinne mam I Pictiúr 5? Cén fág a chuir si léamh fóin ar páric? Céir de bhí á dhéanamh ag páric I Pictiúr 6? Cén chuí a raibh tishmóirí páric ag mothú sa Pictiúr seo? Sin deir an ceachta gur 1,000 maith agat agus go ndearg go geal